kusho ukuthi ngolosibili mina ngiyethuka sengifonela ikhole eyangena ukuthi angizo umntwana selimele sekwaziwe ayo sosikhathi ngangisemsebenzini ngasuka lapho ngaya khona mangifike ngathola ukuthi umntwana ushonile useshonile kasekho esigamekweni ngangazi ukuthi ngenze njani ngavele ngadideka vele mina ngikwazi ukuyichaza kahle kahle lento njengamanje nje ayixoxeki kimi angikhona ukuyixoxa ngokuhlungu enginakho umntwana ngambona bemgwazile amanxeba mangifika kuye so angeke ngithi kukhona into engayikhopha entweni engayibonayo umntana wami loya akusiyo umafanana nami ngilindele lukhulu kuye bengimusa esikoleni ngoba ngifisa ukuthi naye emi ebe umuntu hayi ukuthi enqunywe njengenkomo so angeke ngithi akhulumeki ngathanda ukukhuluma kodwa akhulumeki ngiyabindwa makuvale ngikhulume lento kuba nalento le evalayo la ekhaya ngangazi ukuthi ngizobabikela ngithini mangihluleka ngiyibona nginecala ukuthi kusho ukuthi lengane ukuthi ekhaya bengayigadile ngoba ingane ibihlala nami la yabo ingane ihlala nami silimele sishonile hayi nokuthi ilimele mhlawumbe ukuthi izobuya esibhedlela shonile hawu ibula abantu bemhubhe bemkhipha bemhubhe bembulele laba mbulele khona kusho ukuthi lapha esiduze kwalesi sihlahla lesi waqala wasilawonda uma ngibheka nje ngamehla enqondo ngoba ngalibona umbhudulo la beke berawonda khona ngabona ukuthi la ngabona namathonsi egazi ukuthi ubeke efohloza la so ayixoxeki nje mina kimi lento le ayikhona kaxoxeka ngeke ngikwazi ukuyixoxa ukuthi ngayixoxa ngithini ngoba no driver owakhulumayo ukuyena umuntu wayekhona wayichaza ngendlela wayichaza ngakhona kodwa nje kimi kuyakusaduma ikhanda nje vele angazi ukuthi wachaza wathini ngokwento kwesigqoko ngowanginikeza yena wathi nasigqoko somfana wakho umazi ngaso mina lesi sigqoko lomfana ungena abantu lapha ya mangehlisa izingane wangena laba abanye batwana base red abahlala la kule red le ba phuca ingane igqoko abanye babashaya befuna ukubathathela nezikhwama umthole eshonile efile awukwazi ukumbona umuntu oshonile ukuthi ukusiphi isimo ngoba ufile and ungokulimala ukhomba ukuthi bekehlina ezwa ukuhlungu into efana nalezo mina kimi bayafana bonke laba bantu mangikhuluma nabo bayizwa into engikhuluma nabo fana noma into ongayifuni into angiyifundi lento
uzokwenza lento engiyifunayo yena. Mangithi mfana yenza kanje wenza kanje ngalela ilanga lela uzokwenza kanjalo. Umbone sefika futhi elethele izinto engimthume zona ukuthi hambe ezenze. Be right. Kusuke kube nale yapeni leya engimbone kuyo. Ngimbonile mina elimele. Ngabona futhi ukuthi if bengifikile la bengeke kulungele lutho nami ngabe ngiboshiwe. Ngoba ngangeke ngivume ukubuka ingane yami ileza simo. Mina angeke ngisho ukuthi ngakwenzekele ini la abantu laba. Ngoba kuyafana umntwana wami ngeke sabuya. Mina uma bengangibuyisela umntwana wami manje ngeke kusazwakala uma ngisho kanjalo. Yabo. Ngithi mina intando kaBaba mayenzeke. Kusho ukuthi bekethandile yena ukuthi kube kanjalo. Uma kuyintando yakhe makwenzeke.